Da·o an·ching chadengenga. Ia programni git number. Nang·ni jakrani jatchi rim·enggipa me·chikko chong·motan gitingsa esangmabo. Darangni ge·etako aro drako man·gija na·a an·tangko namnike kusi ong·e ra·engama. Mitela. Indake ong·engon, ang Joyce H. Marak, je dakgipa neng·nikanirang, je dakgipa duk suk saknaanirang, je dakgipa obostarang na·simangni janggi tanganiona sokbajamaina. Gitingsa esangma baksa siaona kingking janggi tangrimna gita na·a gimikko hisape an·tangko tariahama? Oe. Mitela. Esangma, nang·ni jakrani jatchi rim·enggipa me·asako chong·motan ang Joyce H. Marakko darangni ge·etako man·gija na·a an·tangko namnike kusi ong·e basee ra·engama? Oe. Mitela. Indake ong·engon, gitingsa esangma, bia ka·ani ja·mano je dakgipa obostarang na·simangni janggi tanganiona sokbajamaina, haida dukrang sokbanaba donga, kusi ong·anirang sokbanaba donga, je dakgipa obostarang na·simangona sokbajamaina. Siaona kingking ang Joy A. Marak baksa janggi tangrimna gita na·a gimikko hisape an·tangko tariahama? De, mitelbejok. Saksana bate sakgni nambata. Maina damsan nambate kam ka·na man·a. Uamangoni saksa pition sakgipin uko dakchakna ama. Indiba saoba saksan ong·ode aro ua Gitilode, uko dakchakna pilakba dongja aro namen namjabea. Agre sin·ode sakgni damsan toe an·tangtangko ding·e rakkina ama. Na·a saksan an·tangko maidake ding·e rakkigen? Saksani amgijako sakgni amna man·gen. Ban gittam sakgipa buduko chotatna neng·a. Aganprakgipa odhai 4 pod 9-oni 12. Wife and a husband last for a lifetime, ine agana. Bia ka·aniara dikdik sasan ong·a. Indiba jikse ong·aniara siaona kingking ong·a. Je kattarangko pangchake na·simangko nangrimatgenchim, ia kattarangko poraina. Ia kattarangara mandeni katta ong·ja, indiba Jisuni agangipa kattarang ong·a. Darangan ma·sigen. Mati odhai 19 pod 3-oni poraina, iano indine agana. Aro Parisirang una re·bae uko majue aganaha. Me·asa pilak a·selni gimin an·tang jiktangko galmalama? Unon ua aganchake inaha. Na·simang poraikujama, maikai chengonin dakgipa me·a aro me·chik dake uamangko dakaha. Aro aganaha, iani gimin mande ma·ako aro paako wate an·tang jikgipaming magatgen. Aro uamang sakgni be·ensan ong·gen. Indake uamang sakgni ong·jaha indiba be·ensan. Uni gimin Isol jeko nangrimataha uko mande ekrikatjachina. Aro uandake 1 Korintirangna odhai 7 pod 39-niko poraina. Jedakode ia nambegipa Isolni kattarango kamrangko ka·na gita man·gen, iano pangchake. Paul Korintio donggipa bebe ra·giparangna indine sea, baditana kingking uni segipa tanga, jikgipa kaa gnang. Indiba segipa tusiahaode jeko sika uko kimna jakgitel ong·a, indiba Gitelosa. Uni gimin angni jonggipa aro nogipa, je kattarangko na·simang ku·mikchete saksa sakgipinko ra·genchim, ia kattarang na·simangni ka·tongoni ong·china. Aroba na·simangni commitment ba saksa sakgipinna an·tangtangko on·kanganiara dikdiknasan ong·aija. Indiba na·simangna je janggi tangani salrangko Isol patigenchim, ua sal somoirang gimikko janggi tangna gita na·simang ready ong·giparang ong·a ine anga bebe ra·a. Aro uandaken bia ka·engon, bia ka·ani salo namen kusi ong·a, katchaa. Ma·drangni mikkango, ripengskarangni. Da·alo anga nang·ko Isolni niamchi bia ka·gimin, angni ka·sagimin jik ine manderangni aro Isol Jehovani mikkango ku·rachake ra·enga. Isolni ka·sachakachi an·chingna on·gimin salrang ia a·gilsako dongenga dipet siachi angko ekrikatjaskal anga mamung saloba darang gipin me·chikna gisik on·gija nang·na ka·sagen aro nang·ko mittang aldugen. Saa dikan saloba, bade cha·oba, aro kangal ong·oba, nang·na nirok simsakaniko dakgen, aro siana agre angni nang·na ka·saaniko mamungchiba ekrikatjachina. Pagipa, Degipa, aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen. Da·alo anga nang·ko Isolni niamchi bia ka·gimin, angni ka·sagimin se ine manderangni aro Isol Jehovani mikkango ku·rachake ra·enga. Isolni ka·sachakachi an·chingna on·gimin Salrang. Ia a·gilsako. Dongenga dipet. Siachi angko. Egrikatja skal. Anga. Mamung saloba. Darang gipin. Me·asana. Gisik on·gija. Nang·na. Ka·sagen. Aro. Nang·ko. Mittang aldugen. Sa ding·an saloba. Man·e cha·oba. Aro. Kangal ong·oba. Nang·na. Nirok simsakaniko. Dakgen. Aro. Siana agre. Angni nang·na. Ka·saaniko. Mamungchiba. Egrikatjachina. Pagipa. Degipa. Aro. Gisik Rongtalgipani. Bimungo. Amen. Ka·sara Anjoy Ch. Marak. Angni nang·na. Ning·tuani. Ka·saani chin gita. Ia ringko. Nang·na on·enga. Aro na·simangni jakrangko rimrikode, mikkang chakrikna nanggija. Na·simangba saksa sakgipinna bi·china. An·ching apsan bi·na hai. Chubatao donggipa, rajarangni Raja, gitelrangni Gitel, Abraham, Isak aro Jakobni Isol, chingniba Isol. Na·an Anjoy Ch. Marak aro gittingsa A. Sangmaniba Isol ong·a. Gitel, ia somoini bako, O Apa, ia angni jonggipa aro nogipako nang·ni jako pakwata Gitel. Uamang Gitel, gitalgipa nokdangko rikna gita saksa sakgipinna ka·sagrikani kattarangko agane parakataha. Aro nang·na uamang ku·mikchitaha Gitel. Anjoy darang gipin me·chikna gisik on·jawa. Aro gittingsaba darang gipin me·asana gisik on·jawa ine ku·rachakaha. O Gitel, maikai uamangni ia gitalgipa nokdangko rikchakatengon, Gitel, na·asa uamangna nang·ni dakchakbeaniko on·china Gitel. Nang·ni an·chichi uamangko pangnan pindapchina. O Gitel, na·asa uamangni nokdangni master, Apa, uamangni nokdango nang·onigipa tom·tomani gisikrang pangnan re·bae dongchina. Gitel, nang·ni dongpani, nang·ni rasong, nang·ni patiani Gitel, uamangni nokdango chotchangjachina. O Gitel Jehova, uamang saksa sakgipinna ka·sagrikchina, saksa sakgipinko mande ra·grikchina, dangdikgrikchina, O Gitel. O Apa, uamangna patiengon, uamangni chu·gipin nokdangrangnaba Gitel, nang·ni patianirang jokangchina, O Apa, haleluya. Gitel, ia saloni dipet, Gitel, O Apa, uamang ia gitalgipa nokdangko rikchakatengon Gitel, uamangko nang·ni jako submit ka·a Gitel. Uamangna bless ka·china, uamangni dedrangnaba Gitel Jehova, apsan dakgipa patianiko uamangni chu ong·china. Pilak rasong mande ra·aniko nang·na san·ode, tanggipa jokatgipa Gitel, Jisu Kristoni bimungo uamangko nang·ni jako pakwate, Jisuni bimungo mitele. Amen.